Хальхи тата пулас пенсионерсене, амӑш капиталӗпе усӑ куракансене, ашшӗ-амӑшне тупса палӑртайман ачасене пырса тивекен улшӑнусем пирки Раҫҫей Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗнче калаҫрӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. 2018 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа страхлав пенсийӗн виҫи 3,7% ӳсет. Улшӑнусем республикӑра пурӑнакан 270 пин ытла ҫынна пырса тивӗҫ. Ҫак ӳстерӳ ӗҫлемен ҫынсене тивӗҫрӗ. Вӑтам ӳсӗм 457 тенкӗпе танлашрӗ. Пенсине ӳстернӗ хыҫҫӑн ватлӑхра илекен вӑтам пенси шайӗ 12 900 тенкӗпе танлашать. Ҫавӑн пекех эпир февраль уйӑхӗнчен федераллӑ ҫӑмӑллӑхсем илсе тӑракан, уйӑхсерен илсе тӑракан укҫа хакне 2,5% хӑпартма хатӗрленетпӗр. Апрель уйӑхӗнчен патшалӑх пенсийӗсене 4,1% хӑпартасси палӑрнӑ. Унсӑр пуҫне ӗҫлекен пенсионерсем августӑн пӗрремӗшӗнчен кашни ҫул 3 коэффициент таран хӑпарт ӳстермелли. Пӗтӗмӗшле илсен вара Чӑваш Енри пенси фончӗн тӑкакӗсем 2018 ҫулта 60 миллиард тенкӗрен иртеҫҫӗ. Вӑл шутра страхлав пенсине тӳлеме 52 миллиард ытла пӑхса хунӑ. Кӑрлач уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен вӑя кӗнӗ тепӗр ҫӗнӗлӗх – амӑш капиталӗпе усӑ курмалли йӗрке. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Владимир Путин сӗннипе асӑннӑ программӑна тепӗр 3 ҫула тӑснӑ. Халӗ ашшӗ-амӑшӗ ҫак укҫаран пепке ҫуралсанах ача садне ҫӳренӗшӗн тӳлеме пултарать. Шкулсенче хушма пӗлӳ илнишӗн, професси паракан вӑтам тата аслӑ шкулсенче вӗреннишӗн тӳлес тесен ача 3 ҫула ҫитессе кӗтмелле. Тата унсӑр пуҫне ҫак амӑш капиталӗн укҫипе ҫӗнӗлӗх вӑл кашни уйӑхра тӳлев тума йышӑннӑ. Хӑш ҫемьесенче пӗлтӗрхи иккӗмӗш кварталти пурӑнмалли укҫа шайӗнчен 1,5 пӗчӗкреххисене амӑш капиталӗн укҫине уйӑхсерен тӳлеме йышӑннӑ. Тепӗр ҫӗнӗ пенси ашшӗ-амӑшӗ паллӑ мар ачасене пырса тивӗ. Тепӗр майлӑ каласан, вӑрттӑн пӑрахса хӑварнӑ е урамра тупнӑ ачасем кӗреҫҫӗ кунта. 18 ҫул тултариччен вӗсем уйӑхсерен 10 068 тенкӗ илсе тӑрӗҫ. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра ҫакӑн пек 12 ачана шута илнӗ. Пенси тытӑмӗнчи ытти улшӑнусем пирки Раҫҫей Федерацийӗн Пенси фончӗн сайтӗнче вуласа е Пенси фончӗн районти уйрӑмӗсенче пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.